Megalodonlar, tarih öncesi devasa köpek balıklarıydı. Uzunluğu 20 metreyi aşabilen bu canlılar, keskin dişleriyle ünlüydü. Büyük ağlarla beslenirlerdi. Balinalar gibi dev deniz canlıları ana hedefleri arasındaydı. Fosil kalıntıları ve dişler varlıklarını kanıtlıyor. Ancak 2 milyon yıl önce nedeni hala belirsiz bir şekilde tükenmişlerdir. Denizlerin eski hakimleri olan megalodonlar, tarih öncesi dünyasının büyüleyici yaratıklarıydı. Eğer bu bilgi ilginizi çektiyse, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.